Salut on se retrouve pour une nouvelle vidéo sur le compte de mon frère de XX33XX. Donc pour le pack opening, je vous avais promis que j'allais en faire un à partir de lundi dernier. Et donc ma promesse est tenue. Donc là il est à arène légendaire Ligue Or. Bon alors on a un coffre super magique, un coffre épique, un coffre super magique, pardon. Et dans la quête, je crois qu'il y a aussi un coffre magique. Voilà. Et il y a un coffre de clan. Et voilà. Alors, donc, qu'est-ce qu'il voudrait comme légendaire? J'aimerais au moins savoir. Alors, il veut. Alors, je pense qu'il veut de l'électro, du méga chevalier, ouais, ok, et du buffle. Ok. Donc on va essayer de lui prendre ça. Donc on va commencer par le coffre de clan. Hein. 1622 or, 12 de baril, 29 de balance, 44 de zéro, je crois qu'on a toutes les communes en France. Hein. Ah non, même pas. Je crois qu'il joue avec. Et 27 Kirikou, comme dit hashtag Sinor9, allez voir sa chaîne. Voilà. Bon, alors maintenant, coffre épique. Allez. Deux ballons. Il voudrait des pétins. Bon, encore c'est bien les deux petits... les deux ballons, voilà. Donc on va passer un coffre magique. 1200 or. 17 gangs de gobelins. 60 gobelins. Oh, 24 génies. Oh là là, légendaire. 4 trophées à gobelins. Et la légendaire, on va voir. Désolé, j'ai des personnes à côté de moi, mais c'est pas grave. 1200 or, 2 cabanas de blanc, 26 de blanc, 4 de sortes de guérison, 68 il manquait des rares aussi. 12 extractions de mystère, mais ça je crois qu'il y a. Pas bien, il n'a pas dit tout ce cas. Maintenant, le dernier, le coffre super machin. 6600 d'or, c'est énorme. 116 archers, 21 mousquetaires. 63 sorciers, ça c'est super, il joue avec, en plus il a 2 super. 448, pardon. 64. Et le légendaire 200 avec les feux à gobelins, mais... Encore le sorcier de glace. Purée, il a vraiment pas de bol du tout. Bon. Donc on va peut-être aller récupérer la quête là avec les... Il n'y aura pas de lumière. Je crois qu'il y avait aussi une épique à acheter au magasin. Je crois qu'il y avait une épique. C'est bien ça. Donc voilà. Peut-être qu'il va acheter un coffre, mais ça c'est lui qui veut, ça je ne sais pas du tout. C'est comme il veut. Bon, je crois que c'était le coffre le plus nul du truc. Voilà. Bon. Non, ça tu vas pas.
est content d'avoir le PK, mais bon. Peut-être qu'on va pouvoir faire un combat, c'est comme il veut, s'il veut. Soit un combat combattre, soit un combat 2 contre 2. Il y a un copain à moi qui est avec moi qui va faire un petit combat. Il a aussi une chaîne, c'est Lucas Meunier. Il faut aller abonner à sa chaîne. Donc là, il fait un combat avec lui. On va voir comment ça va se ouais, c'est super lui, il s'appelle, et mon frère Kenzo. Voilà. Et la vue de l'autre côté, une vidéo. La petite bouche qui a fait de là, une légende qui a fait mal ici. Bon, pour l'instant, ça se déroule pas très bien. Après ils se sont bien rattrapés, après ils ont... Donc voilà les amis, j'espère que ça vous aura plu. N'oubliez pas de lâcher un like, de vous abonner à la chaîne si c'est pas déjà fait. Donc allez, n'oubliez pas de checker la chaîne de le Super Lulu, donc sa chaîne c'est Lucas Meunier. Et puis la chaîne de mon frère qui est, alors ça je sais pas quoi regarder, Kenzo Howard, c'est ce qu'il vient de me dire, ce que j'ai compris. Donc voilà les amis, donc j'espère que ça vous aura plu. Et on se retrouve tout à l'heure parce que vu qu'hier je n'ai pas pu faire de vidéo, je vais en faire une autre aujourd'hui. Donc en fait ça va en faire deux aujourd'hui. Ça fait un peu beaucoup mais c'est pas grave. Allez, à toutes les amies.